אז מען האט דערמאנט אז די מענטש דארף זיין א אדם בשבועה, און די קדמונים פרעגן זיי א געוואלדיגע קשיא, ס'איז ידוע אז בשעת מתן תורה האט מען באשוואוירן די דור וואס איז געווען דעמאלסט און אונז אלע אויכעט מקיים צו זיין די תורה, אזוי ווי מען זאגט מושבע ועומד מהר סיני. נאר אין פרשת נצבים שטייט ולא אתכם לבדכם אנכי כורת הברית הזאת, כי אם את היש את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, אלע future דורות, אלע נשמות זענען דארט געווען ביי מתן תורה, איז מען האט די אייבערשטער באשוואוירן, אבער לכאורה איז זייער שווער, ווי אזוי איז שייך א שבועה לדורות הבאים? א מענטש, וואס מיינט א מענטש? די גוף האדם צוזאמען מיט די נשמה, א נשמה אן א גוף הייסט א נשמה, א מלאך, רוף עס וויאזוי דו ווילסט, קיין מענטש איז ער נישט, so ווי אזוי האט חל געווען די שבועה פון דעמאלסט אויף אונז? זאגט די הייליגע של"ה הקדוש אז מען גייט מוזן זאגן דגם הגופות היו שם באיזה אופן. Somewhat, somewhere, עפעס פון די גוף איז דארט געווען. וביאור הדברים שרייבט ער איז על פי קבלה. מען פארשטייט נישט וואס דאס מיינט אבער אונז די גופים זענען דארט געווען. אין דברי יואל ברענגט די סאטמאר רב די ווערטער פון של"ה הקדוש און ער זאגט אז מען קען עס פארשטיין לויט די זוהר הקדוש וואס שטייט דארטן אז די גופים זענען דארט געווען. די גופים זענען געווען ביי בארג סיני. נאר וואס דען, מען האט זיי נישט געקענט זען, די מענטשן פון יענע דור האבן עס נישט געקענט זען, אויב אזוי based אויף די זוהר הקדוש אז מען איז דארט געווען, פארשטייען מיר אז די שבועה האט חל געווען.